Toni kunkoze ku gapipi ukambwira ngo ngomba guceceka wambaye ubusa numva ndashize wampaye amahoro isupa ni iki kandi ashaka ibyenda igifuka ashaka igifuka abundi agashyiramo izo fuka abundi akahita afata imyenda akahita ashyiramo iyo myenda ubundi akajya gutara ahantu agatara imyenda oya agatara inuza. Ibihe byiza kuri wowe dukurikiye kuri Nitwa Lion TV. Hari umugabo hano duhuye rero mu kagari ka Nyabisindu umurenge wa Remera. Hari ibintu ashaka kutubwira, reka turagusaba kugira ngo urebe video irangire kugira ngo rero ubashe kugira icyo ukuramo cyaguha isomo, kuko nawe avuze ko hari isomo ry'ubuzima ashaka gutanga. Reka rero tumuhe ikaze. Mwiriwe neza. Bakwita nde, uturuka he? Nitwa Irumva Bunani James. Uvuka hano i Kigali nako Nyabisindu. Nyabisindu i Kigali. Ukaba warahavukiye cyangwa murabimukira? Narahavukiye. Warahavukiye? Ubu nizere ko nyine ugeze nko muri segonderi. Segonderi? Segonderi ni iki? Hejuru he? Y'inzu? Hejuru y'inzu? Segonderi? Hejuru y'inzu? Hejuru he? Nyine hejuru ku ishuri. Ku ishuri hejuru? Ku ishuri hejuru y'inzu? Niho muri segonderi. Naho pirimeri? Niho ni he? Ni hasi ni hejuru? Hasi. Muri pirimeri? Ni mu kibuga? Ni hehe? Ni hasi nyine ku mashuri. Mu mashuri. Ufite imyaka ingahe? 9. 9. Wiga mu wa kangahe? Mu wa kabiri? Wayajyanye kabisa. Watubwiye ko rero hari byinshi ugenda uhura nabyo mu buzima, hari byinshi ugenda ubona, gusa reka tureke kugora abantu mu mutwe, kuko urumva nyine tugomba gukora ibintu by'abana, kuko nyine turi kuganira n'umwana, sibyo? Reka rero wowe ngende nkubaza ibintu ugenda ubisubiza bisanzwe byo mu buzima busanzwe, apana kugira ngo nyine tujye mu bintu nyine bigora abantu. Usange baravuze bati nanabikwigishije ngo bivuge ibintu nk'ibyo. Reka twigire kugira ngo wigishe abana bagenzi bawe, sibyo? Aba ari byo dukoramo. Ikibazo cya mbere rero kiragira kiti, umuntu agira iminwa ingahe? Wowe n'uwe? Ngo ni iminwa 2. Umuntu akagira amenyo angahe? Abiri. Irihe n'irihe? Andi? Ubwo nangahe? Nangahe? Gereranya, wowe gereranya. Amenyo 0? Mu kanwa k'umuntu muzima habamo amenyo angahe? Gereranya. 8. Murakoze cyane. Ese ugereranyije ku mutwe wawe? Oya, ntari wenda ku mutwe wawe ntago wavuga ngo urahabona. Ku mutwe wenda ha mushiki wawe hari umusatsi ungana iki? Gereranya. Oya, apana kuvuga nyine mu burebure muke, umubare.
ni nka 30 n'ingahe? Cumi n'itatu. Cumi n'itanu. Ariko uragerageza wongera ijwi kugira ngo abanyarwanda bakumve. Ufite amano angahe? Abiri. Amano? Amano. Oya. Icyenda. Amano? Intoki? Intoki. Intoki. Nayo ni icyenda. Amano? Ngaho bari intoki zawe turebe. Intoki. Kamwe, kabiri, gatatu, kane, gatanu, gatandatu, karindwi, umunani, icyenda, icumi. Ubwo ufite intoki? Icumi. Amano? Amano. Amano ni icumi. Urumva ko byagoranye kabisa. Ubwo amatwi nangahe? Abiri. Abiri? Ukuhe n'ukuhe? Bifite amazina se? Oya. Ntabwo wabyise amazina? Okay, amazuru? Ane? Atatu. Ayahe n'ayahe? Abiri. Ari he? Kubera iki ari abiri? Koko. Atatu? Nge ndeba mfite angahe? Abiri. Kubera iki mfite abiri? Vuga cyane, vuga cyane. Umuntu afite atatu. Nge mfite abiri ariko umuntu aba afite atatu. Kubera iki? Ubwo ndiyabazwa. Ni abiri. Kubera iki? Kubera iki? Kubera nyine ukuntu bamubyaye ameze. Inde? Inde? Njyewe. Bakubyawe niyo mpamvu? Hari umuntu twahuye nijoro arambwira ngo umuntu agira indimi eshatu. Manura akaguru. Wabivugaho iki? Umuntu agira indimi eshatu niko uwo muntu yambwiye. Ni ukubera iki? Kubera iki? Ubundi se urabyemera cyane ntabyo wemera? Ntabyo nemera. Kubera iki? Ndabyemera. Kubera iki? Kubera iki? Kubera nyine kubera ko umuntu bamubyaye nyine afite ururimi rumwe. Inde? Inde muntu babyaye? Njyewe. Wowe ufite rumwe? Ubwo uwo muntu ni umusazi, wasanga ari yanasinze. Weruka gusoma kuri Peti Mitsingi ryari? Weruka gusoma kuri Peti Mitsingi ryari? Ntabwo urayisomaho? Ku isi habaho amabara angahe? Atatu. Irihe n'irihe? Iri. Vuga amazina. Amazina? Umukara. Ntaribika nkwereke. Umukororombya urawuzi? Ubu umeze gute? Njya mbona umukororombya ufite amabara atatu. Irihe n'irihe?
umuhondo Mhm. n'umutuku n'icyatsi. Umukororombya ugira amabara atatu. Mm. Urabizi neza? Mm. Mm. Sha katucyakira uko ugisubije cyangwa ubwo wavugaga ibendera ry'u Rwanda. Rigira amabara angahe? Iriki? Ibendera. Ibendera? Urarizi? Idarapo. Ndarizi. Rigira amabara angahe? 12. 10 nangahe? 10 nangahe? Atatu. Ayira atatu. Yambwire. Icyatsi. Umukara. Umukara. Oya, umuhondo. Umuhondo n'icyatsi. Yasubiramo ntago wayavuze neza. Ngo habanza umukara. Umutuku. Oya, icyatsi. Umuhondo. N'umutuku. Nuko hakabamo ikihe kirangantego kindi? Abamama bita amazina cyangwa ni abaganga? Abamama nibo bita amazina. Abapapa se? Abapapa? Ntabwo. Habamo isupa. Isupa ni iki se kandi? Isuka? Isuka? Cyane intoki? Isupa. Goko. Izuba. Ni izuba. Cyane isuka. Izuba. Harya watubwiye ko ufite imyaka 9 n'igice. 9. Umaze gukundana n'abakobwa bangahe? Umwe. Yitwa nde? Nimba ari ngombwa kumuvuga. Kami? Murigana? Kami? Nta rindi se? Afite rimwe. Ariko iryo ni ryo wamwise mugikundana. Muracyari kumwe? Ni ryo wamwise? Yego. Mama we. Abamama se nibo bita amazina? Abamama nibo bita amazina? Oya. Ni abaki? Cyangwa ni abaganga? Oya. Ni abamama. Abamama bita amazina cyangwa ni abaganga? Abamama nibo bita amazina. Abapapa se? Abapapa? Ntabwo. Ese urumva babigenza gute kandi umwana agomba kugira amazina 2 gusa? Umwe avuga irindi, rimwe undi akavuga irindi? Nyine. Hari igihe nyine umubyeyi. Hari igihe nyine umubyeyi abyara umwana, ukumva? Yakenda gukura agahita amwita izina. Kumbe. Bakwise wowe ufite imyaka ingahe? 2. Ubwo nese iyo bazaga kugusura ufite umwaka umwe bababwiraga ko witwa nde? Kaboyi? Gasore? Bebe. Bebe? Kabisa. Harya kuva wavuka wigeze uteka? Kubera iki? Kubera nabiteka nabi. Kubera icyo wabiteka nabi? Nyine hari igihe nabiteka nabi
mama agataha agasanga ibiryo ngo wabitetse ute, nabitetse ngo nabi. Ibiryo bitetse nabi biba bimeze bite rero? Biba bibishye. Biba bibishye? Biba bibishye. None se iyo umuntu ataze voka zihira iminsi ingahe? Iminsi ingahe? 3. Iminsi 3? Oya, 4. Kubera iki? Ni 4. Kubera iki se? Kubera iki? Icara neza wikomeza kwizunguza. Kubera iki? Kubera nyine ashaka ibyenda, igifuka, ashaka igifuka, ubundi agashyiramo izo voka, ubundi agahita afata imyenda agahita ashyiramo iyo myenda, ubundi akajya gutara ahantu. Agatara imyenda? Oya, agatara inuza voka. Nese ufitiye impano? Impano? Mfite impano yo kuba ndishimiye. Oya, yo ntabwo ari impano. Impano yo kwishimira nde? Yo, salamu, ni fresh. Tubwire impano yawe. Impano yanjye niyo kubishimiraho no kuba ndi kubwira amakuru. Cyane yo kuririmba. Ngaho ririmba indirimbo uzi yande? Uzi indirimbo yande? Indirimbo yande? Indirimbo ni bana. Ngaho ririmbaho gake twumve. Gake? Uko ngenda bana. Ririmba cyane. Bana. Yo. Bana. Nari. Bana. Ulala. Siku sinena na oya. Ayindi ndirimbo nzi. Uririmbe cyane ariko. Ndayizi. Ngaho yiririmbe. Mutoni igu. Ririmba nta ribi. Mutoni kunoze kuga pipi. Kangira ngo. Tangira uririmbe cyane. Mutoni kunoze kuga pipi. Kangira ngo ngomba guceceka. Ambaye ubusa numva ndashize. Wampaye amahoro. Wanjye nubwo atabibona. Agapipi nikanjye nzakurega. Ako karirimbo gasubiramo ariko uririmbe cyane kabisa. Ngo Mutoni ngagize ate? Mutoni kunkoze ku gapipi ukambwira ngo ngomba guceceka. Ambaye ubusa numva ndasize. Wampaye amahoro. Mama wanjye nubwo atabibona. Agapipi nikanjye nzakurega. Iyo ndirimbo ni yande? Iyo ndirimbo ni yande? Ni ya Mutoni. Mutoni ninde? Mutoni wowe? Uriya waraga. Umwe wari uri hano? Oya. Debo. Mutoni. Mutoni wo kwa mama Mutoni. Niwe wabigishije ngo indirimbo ngo agapipi? Ese agapipi ni agaki? Agapipi ni agaki? Naka. Agaki? Agaki? Agapipi nyine. Agapipi? Agapipi ni mu bice bikugize? Ni igufwa se, ni inyama, ni imitsi? Agapipi ni iki? Ntabwo ari inyama ariko barya. Ni inyama igize gute? Inyama nyine yo ku mubiri. Agapipi ni inyama yo ku mubiri? Ikora iki? Ikora iki? Nyine ikora
Jujuna juju ni iki? Eh, nyine eh, ni umuntu ujya gutereta. wowe kandi wavuze ko ufite sheri. Eh, Ubwo mbese ni wowe ibanga ni wowe urizi. eh, Ibanga ry'iki ni iki? Ngo ni pi? Kami nawe. Ehe, Eh, ni ibanga ni iryanyu. Nese uwo mukobwa ni inzobe ni igikara ni ni inzobe. umukundira iki se? Umukundira iki? Ntacyo. Ni gutyo gusa byarizanye. Kabisa ndumva ukaze kabisa. Uzamutwereka ryari se? Ejo. Ejo Nari. ejo nzagaruke kukureba. Eh, Nzanye na ni wowe atuye kure oya. ku buryo nzamubonaho ukamwereka abantu bagukurikiye ngo yitwa Kami. Ntabwo nzabyibagirwa, ejo nzamukubaza. Nese abantu bagukurikiye wabagenera ubuhe butumwa? Ubuhe butumwa? Nyine namuzana nawe mukumva ijwi. Nawe ni umuririmbyi? Harya wowe uririmba muri iyihe korari? Muye korari. Mbese tunagasenga. Ntago warabiretse? Ibaze walayi kudasenga. Banyirukanye muri korari bananyirukana no gusenga. Kubera iki? Simbizi nawe. Ugiye kubona korari yitwa ngo iki tugukorera ubuvugizi yitwa? Narayibagiwe. Wasengeraga muri rusengero? Kubadiri. Bahe? Hehe? Nyine ni urusengero runini. Ruri mu kahe gace? Nyabisindu? Kuzamuka mu Gihogero ugahita ubona umuhanda, ugahita ubona urusengero runini. Rwanditseho Abadiventiste b'umunsi wa kangahe? Wa gatatu? Wa gatatu? Wa kane. Ni umunsi wa karindwi. Ni umunsi wa kane. Umuntu witwa Yakamwana uramuzi? Yaka. Yaka. Oya. Umuntu witwa Nzovu? Inzovu. Ukina filime? Mugufi. Ndamuzi. Mugufi cyane cyane cyane. Mugufi ariko uramuzi? Iyo filime namushimiye nayigiye. Ubwo wamugenera ubuhe butumwa? Nzovu wamubwira iki? Ikintu wamugenera nk'icyamamare? Nta nubwo wanamusuhuza? Namusuhuza. Ngaho muvuge mu zina umubwire uti ndagusuhuza. Ndagusuhuza. Muvuge izina rye nyine. Uvuge uti Nzovu ndagusuhuza. Nzovu ndagusuhuza. Dogiteri Nsabi uramuzi? Wamugenera ubuhe butumwa? Namusuhuza. Papa Sava? Dogiteri Nsabi ndagusuhuza. Papa Sava? Papa Sava. Papa Sava nawe ndamuzi. Papa agira kugakunda. Uramwifuriza iki we? Ndamuyambiye. Undi ikindi cyamamare wowe wakivugira ni ikihe? Papa Sava kandi twamuvuze. Manura akaguru. Yakamwana uramubuye butumwa? Ndamuyambiye. Nta wundi? Ntari. Ubwo dusoze, ubwo nzagaruka ejo nje kureba inde? Kami. Ngaho musuhuze nawe. Kami ndagusuhuza. Uvuge n'icyo mupfana.
uvuga n'icyo mupfana uvuga uti ni sheri wanjye cyangwa se ni mushiki wanjye ni sheri wanjye. uramusuhuza. Reka rero dushimire wowe udukurikiye. Yari nitwa Ryan, ikinini kivura umujinya, agahinda k'umushaha n'imbeho yo muri Mata, umusore w'isura ishamaje, umusatsi w'irende ndetse n'agatuza kireza ku gihimba gishinguye, utera benshi shozi kubera amaguru y'ibitesi. Reka rero tubashimire, mukande subscribe, mukomeze mwinjoyinge, murakoze.